Syalom ras mejuah-juah man banta kerina senina Moria, aminna i japa pe kita tading, meriah ukurta jumpa kita bas PA-ta minggu enda. Sope denga silakoken PA-ta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, malem ate kami jumpa kami bas PA kami minggu enda. Ate kami tole guna nggargari isi pustakandu, si jadi gegeh, rikut ras penjemba man kami ngelakoken dahin si mehulina man bandu. Pasu-pasundu, gelah ngasup kami ngantusi katandu bagi si ngena atendu. Ngerana Kam, Tuhan, enggo sikap kami ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan ogenta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Roma bindu 16, benaken ayat 1 seh ayat 16, bagenda katana. Salam i bas Paulus nari. Ateku petandaken turangta Pebe man bandu. Ia sekalak diaken i bas perpulungen si lit i Kenkerea. Alokenlah ia i bas gelar Tuhan, bagi arusna ibahan anak-anak Tuhan. Sampatilah ia i bas kai pe si perlukenna i bas kam nari, sebab ia jine enggo nterem kalak isampatina janah aku pe enggo isampatina. Mejuah-juah man Prisila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Jesus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Mejuah-juah pe kukataken man perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin. Mejuah-juah man Epenetus, temanku si kukelengi, kalak si pemena tek man Kristus i Propinsi Asia. Mejuah-juah man Maria si enggo latih erdahin gunandu. Mejuah-juah man Andronikus ras Junias, temanku sebangsa si pernah ipenjaraken ras aku. Duana ia terberita selaku perintis i bas meritaken Berita Si Meriah, janah leben nge ia duana jadi Kristen asangken aku. Mejuah-juah man Apilatus, temanku si kukelengi i bas Tuhan. Mejuah-juah man Urbanus, temanta si sada dahin i bas dahin Kristus, janah man Stakis, temanku si kukelengi. Mejuah-juah man Apeles, si enggo ncidahken kesetianna man Kristus. Mejuah-juah man Aristobolus, sada jabu. Mejuah-juah man Herodian, temanku sebangsa, ras man senina-senina i bas keluarga Narkius nari si lit i bas persadan ras Tuhan. Mejuah-juah man Tripena ras Triposa, si enggo latih erdahin guna dahin Tuhan, bage pe man Persis, si kukelengi si enggo mbue ndahiken dahin i bas dahin Tuhan. Mejuah-juah man Rupus, kalak pilihen i bas dahin Tuhan, bage pe man nandena si perbahanenna man bangku bali ras man anakna jine. Mejuah-juah man Asintikus, Pegos, Hermes, Petrobas, Hermas, ras kerina senina-seninanta si sada kiniteken ras kalak enda. Mejuah-juah man Pilologus ras Julia, man Neurus ras turangna, man Olimpas ras kerina anggota anak-anak Dibata ras kalak e. Katakenlah mejuah-juah sapih-sapih kam arah sisalam-salamen alu dem ate keleng. Kerina perpulungen-perpulungen Kristus ngataken mejuah-juah man bandu. Terjeng jenda katana, mejuah-juah man banta kerina. Paulus ngataken mejuah-juah man kerina kalak si tuhu-tuhu mbereken dirina guna ngelai. E maka ikataken kami ka man banta, mejuah-juah man banta kerina. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, temata i bas minggu enda, e me kap, ndahiken dahin Tuhan. Ndahiken dahin Tuhan. Ibabai kita alu tujun gelah Moria meteh perpulungen si enggo nampati pelayanen Paulus si peduaken, aktif mere diri ras ngajuk isi jabu muat bagin ndahiken dahin Tuhan. Ise saja kin si nampati Paulus i bas ndahiken dahin pelayanen sedekah enda? Menarik kal idah kami arah salam si ikataken Paulus enda man banta. Lit 24 gelar ibelasken Paulus. Salam si ibelasken Paulus enda sada persada ibelaskenna gelarna. Arah sada persada ibelasken Paulus gelarna enda, tentuna gelar-gelar enda iinget Paulus. Lit bahasa melekat di hati Paulus, ernanam kal man Paulus kerina kalak enda, e makana sada persada ibelaskenna gelarna. Tep-tep gelar enda ndai, erbage-bage carana nampati Paulus i bas pelayanen, ntah pe nampati Paulus i bas pelayanenna. Pebe sekalak diberu diaken nampati Paulus. La erkeri-kerin nampati Paulus bage pe perpulungen i bas paksa si e, e makana pesan Paulus man perpulungen Roma. Sampati ia, aloken ia, kune ka ia perlu. Sampati ia. Tentuna arah salam si ibereken Paulus enda, perpulungen Roma pe ngasup ia mbereken dirina ka guna nampati Pebe enda. La terjeng e, ibelasken Paulus ka gelar sada jabu Prisila ras Akuila. Enda sada jabu si dahinna erbahan tenda. Tapi tuhu-tuhu inget Paulus i bas dahinna e, sada dahin ia ras Paulus. Nggit ia ngasamken kesahna guna pelayanen. Luar biasa akap kami. Mbereken dirina si mehulina, adina sekalak si nggit ngasamken kesahna e, berarti yang terbaik dia berikan nandangi pelayanen nampati Paulus bas paksa si e. La terjeng e senina Moria, lit ka si mbereken rumahna guna ingan kebaktin. Lanai meserasa kal akap Paulus enda ndarami ingan pulung. Yakin aku kita pe si enggo banci PA bas rumahta sekalak-sekalak, rumah ise pulung nin kune berhalangen sada rumah, sada nyonya rumah e, pasti nge kita ergiah-giah rumahku ban. Rumahku ban. E pe enggo sada penampat kal. Lit ka kalak si memang tangtangna kal ia tek jadi Kristen, Epenetus enda. Arah kesaksinna enda tuhu-tuhu mbereken semangat nandangi nterem jelma. La terjeng e, lit ka teman Paulus si bas penjara ia nina, Andronikus ras Junias. Bas penjara pe ikut ka ia erberita. Kepeken arah si enda pe idah Paulus makana penjara e lanai ngolangi ka ia guna erberita, tapi lit ka pe kalak mbereken dirina bas penjara e guna ikut ngelai. Nterem 24 gelar ibelasken Paulus sada persada e. Tentuna arah si enda senina Moria ngatakenca man banta. Kepeken Paulus la memake prinsip habis manis sampah dibuang. Tapi ia tuhu-tuhu ngataken bujur pe, la terjeng man kalak si enggo nampati ia ndai, tapi isaksikenna pe nandangi kalak si deban, makana tanpa kalak enda ndai kerina, Paulus tidak mampu melakukan pelayanan secara maksimal adi la isampati kalak enda ndai kerina. Igejapken Paulus makana penampat bas kalak enda ndai kerina tuhu-tuhu memperlengkapi ia, menyempurnakan ia i bas pelayanen. Janah adina senen pe i bas piga-piga surat Paulus mekatep kal ikatakenna, "Asal kuingetkenca kam kukataken bujur man Tuhan." Berarti prinsip Paulus enda nginget kalak si tuhu-tuhu mereken dirina guna pelayanen e, ngasup ia notokenca. Itotokenna man Tuhan kerina kalak si enggo nampati ia i bas pelayanen, peningkatan pelayanen nandangi Tuhan. Tentuna enda pe mbabai kita selaku Moria si pemena. Sehna kita bas tahap genduari Moria enda, lit nge si enggo leben ndube mbereken dirina guna banci peningkatan pelayanan Moria, bage pe peningkatan pelayanan gereja ni Tuhan. Ula lupaken. Ula lupaken. Janah tuhu-tuhu berdoalah, ertotolah nandangi kalak enda, gelah tuhu-tuhu ia pe megegeh. Sebab tanpa dia, kita tidak sampai pada saat ini. E maka mekatep ikataken presidenta, bangsa yang besar adalah bangsa yang mencintai sejarahnya. tidak melupakan para pejuangna. Bage pe kita. Uga kita tetap nginget kerina, adina lit lagu Ulih Latih si Merdang nina ndai. Nginget kerina perbahanen si arah lebeta, janah tetap ngataken bujur man Dibata arah kai si lakukenna e. Si peduaken senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kenca kita nginget, gundari dahin e iendesken man banta. Gundari paksana kita ka me si mereken dirita guna banci ikut terlibat i bas peningkaten pelayanen si lit i tengah-tengah Moria. Bagi gelar-gelar si ibelasken Paulus ndai, bage me kita pe terlibat kai banci si bereken nandangi pelayanen, peningkaten pelayanen gereja ni Tuhan. Apa yang bisa kulakukan? Labo terjeng kita, kai banci si kudat, tapi kai banci si kubereken nandangi pelayanen peningkaten gereja ni Tuhan. Adina sioge ndai gelar-gelar si ibelasken Paulus ndai, labo kalak-kalak si populer kal, si erjabaten, labo kalak si melala kal pemerena, tapi dari pemere hal-hal yang sangat sederhana, rumahna, gegehna, kekelengenna, e iberekenna nandangi peningkaten pelayanan Paulus. Hal yang sederhana yang dia berikan itu ternyata mereken ngaruh yang cukup besar nandangi peningkatan pelayanan. Bage pe kita, hal-hal si sederhana si bereken kita guna peningkatan pelayanan, kegiatan ntah pe pelayanan Moria rikut ras gerejana, e mereken ngaruh si cukup mbelin nandangi peningkatan pelayanan Moria enda. Aku kuinget sekalak nande ras anakna natap 5.000 kalak lebih enggo kelehen i bas paksa pelayanan Tuhan Jesus. E makana i bas nterem kalak enggo lumben. E makana kai nina, peran aktif, spontanitas reh ia ndahi Jesus reh nina, "Bas aku lit lima ngkibul roti ras dua ikan ngenca. Enda me si kubereken," nina. Kepeken lima roti dua ikan si ipake ndai cukup man kerina i bas paksa, kerina kalak i bas paksa si e, janah lebih pe. Ngatakenca man banta senina Moria, hal yang kecil ketika diberkati oleh Tuhan, itu akan jadi berkat yang luar biasa, bahkan berlimpah nandangi kegeluhen enda. E makana kai si kitik banci silakoken, ergiah-giah kita ngelakokenca i bas peningkatan pelayanan enda. Salah sadana ngiah-ngiahi. Jadiken rumahta jadi ingan pulung. Notoken, la terjeng e, hal si kecilna kal, e maka mbuat kolekte. La terjeng e ikut mbuat bersih, kebersihan, ngutip sampah, e kerina bagin-bagin si banci guna peningkatan pelayanan si lit i tengah-tengah gerejata, terlebih-lebih tahun si reh kita tahun pelayananta e mekap, kreatif merawat lingkungan. Ibabai kita lanai terjeng meteh kerna uga merawat lingkungan, tapi lebih asa si e melakukan peran aktif melakukan e mekap guna merawat lingkungan enda. Contoh, e maka lit siban pagi sada gerakan bersama untuk meningkatkan bagaimana kecintaan kita terhadap lingkungan enda arah kita ncidahken. Contohna, lit deba pagi pengolahan sampah, lit ka deba uga kita penanaman pohon, janah secara khusus Moria akan melakukan pengutipan minyak jelantah, pengolahan minyak jelantah. Si la erguna, lanai lit manfaatna tempa man banta e, banci idayagunaken mulihi. Tentuna enda lit peran aktif man banta kerina. E makana arah si enda senina Moria, kita ibabai ikut terlibat i bas si enda kerina. Muat bagin i bas si enda kerina. Gelah kerina si enda radu ras tujunta, e me kap guna peningkaten pelayanen si lit i tengah-tengah gereja ni Tuhan. E makana arah si enda pe iajuk pe kita ngelibatken seisi jabuta, anak-anakta terlibat i bas dahin-dahin pelayanen gereja ni Tuhan. Muat bagin guna ndahiken dahin pelayanen, dahin merawat lingkungan, janah arah si enda pe yakin kita, kerina dahin enda itatap Dibata. La ilupaken Dibata tep-tep kalak si terlibat i bas dahin pelayanan. Manusia bisa melupakan pelayanan yang kita lakukan, tapi Tuhan tidak pernah lupa akan pelayanan itu. E makana mari radu ras kita muat bagin, semangat kita, sibuat baginta guna peningkaten pelayanan. Aku enda kulakoken, kam kai ka banci silakokenndu? Kerina kita enda silakoken, tentuna banci meningkatkan pelayanan, tersehi Berita Si Meriah nandangi belang-belang doni enda. Tuhan si masu-masu, selamat er-PA man banta. Sampai jumpa ka kita bas PA tahun 2022. Sehat-sehat, mejuah-juah kita, malem ateta, terpuji, termulia gelar Dibata, ertoto kita. Bujur Tuhan, ialoken kami kataNdu. Ngajari kami gelah ngasup kami mereken dahin kami guna peningkaten pelayanen dahin Tuhan. Tep-tep kami lit talenta ibere Dibata, lit sada pemere ibereNdu si banci ibereken kami ka nandangi gerejaNdu. Pasu-pasu Tuhan, gelah ngasup kami merekenca bagi si ngena ateNdu. Enda me kami Tuhan, isehken kami bujur man baNdu, i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, sampai jumpa di PA tahun 2022. Tuhan masu-masu. Shalom.